Bayethe mhlekazi. Hallelujah. Hallelujah. Waze wamhle uJesu. Bantu baseliyengweni. Naze nathandwa inkosi. Hallelujah. Kwezinye ilali ngoba abanye abantu bonomahelele balayishwe ezikirivini. Kodwa waze wamhle uThixo eliyengweni. Hallelujah. Hayi ndine-jealous. Hallelujah. Ngoba uzithoba okukhulu. Ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise ulutsha, Sunday school oobhuti oosisi. Hallelujah. Abantu abakhulu abakhona. Hallelujah. Ngegama elihle likaYesu Kristu. Amen. Ndingumama uZiweyiya, ndisindisiwe. Haleluya. Izono zam zixolelwe. UYesu wayincede kakhulu impilo yam. Haleluya. Wandenzela inceba uThixo. Haleluya. Ndingumakoti walapha eMandileni ebathi nje. Haleluya. Ndabona Nkosi yam. Haleluya. Ndadlula iidolophu ezingaka. I am so special. Hallelujah. Ndazidlula zade zantandathu ngemanfred. Hallelujah. So I don't take that for granted. Inkulu kum. Hallelujah. Ndiyakuthanda emzini bazalwa ndiyathanda ndizalwa ndindedwa. Andinayo laa nto nje hayi ndoyika kowenu. Ngoba ndafumana uYesu onesibindi owangena kum wathi hayi abazukwenza nto. Sisakhula ke sisihlale eKapa eSaldanha kwakuthiwa abantu balapha bayathanda amayeza uba uye uba uze apha uphinde ugoduke. Ndathi nindithimbe endaweni erayithi ningandithimbi nje. Nasekhaya kuthiwa uya kwabhata yho awuzawufa phana mfana ufike abantu bakhe bazokuyeka. Ndathi soze ndenze niks ndihamba noThixo ophilayo. Haleluya. Kuhle ke bazalwane uThixo sithandile sibulela uba lapha inkosi yasithwala. Sahlangana endlini yakhe sababanga abazalwana abanye ngenxa yobuhle bukaThixo. So sesiqalile ke sike sasokothwa ngumbane so andizuba mde nam abazalwane so that kuzokhawulezwa kufuma sifumane izwi into ezasinceda. Haleluya. Saphinde sitsho omnye umhlabelelo sithandaze bazalwane, kubalulekile ukuthandaza esibese kutshiwo apha simcele uThixo asincede ngezinto zonke. Nale mvuselelo isaqala nje ibe ingafiki nje ibe inomo into yoba hayi bayazimisa intente kodwa ke kwenzeka into engazange yenzeka before ngoba efike uYesu. Haleluya. So sizaphinde sithandaze nje sendizawuva kutata ukuba senza njani ngoba ke sekulate for mhlawumbe ezinye into bezipleniwe. Haleluya. Kodwa ke ndicela nje umhlabelelo oyi-worship siye kuNkulunkulu simcenge ubawo ayenze utshintsho, simcenge ubawo ithi kukwizwe phaa kwincwadi kaIsaya elithi ngokufa kwenkosi uIziya ndayibona inkosi. Nathi ndakubakho kwale mvuselelo ke kubekho abantu abazawubona inkosi apha endaweni yaseLuyongweni. Nathi simke sihlazekile sifuna ukulungisa kangangoko. Haleluya. Akekho onjengawe. Oh, phakathi kwabo akekho njengawe, akekho, akekho akekho, akekho, akekho alinganiswa, alinganiswa phakathi kwabo, phakathi kwabo, akekho njengawe, akekho, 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 akekho alinganiswa, alinganiswa phakathi kwabo, phakathi kwabo, akekho. Akekho akekho. Haleluya. Ngalo igazi lemvana boyisa nangalo ilizwi lobungqina, igazi likaYesu elithetha into ezingcono kunegazi likaAbheli. The blood of Jesus, the blood of the lamb, esinaso isiqinisekiso ukuthi ngalo zaxolelwa izono zethu. Azange liwe mahala, kodwa labuya nempilo zethu. Uthi umbhali uJohn, ngegazi lemvana boyisa nangelizwi lobungqina. Silapha njengamangqina kuba simbonile uYesu ehlangula impilo zethu. Sincame konke salahla, ngoba yena wancama ubomi bakhe ukuze sibe nobomi. Uthi thetha uPetrose, besingabalahlelwa ngaphandle, kodwa ngoku singabendlu ngenxa yenceba esayenzelwa nguYesu. Kwathi kusekho mGrike namJuda, nathi satsho salifumana ithuba, ngoba isivumelwano kucaca uba ingeso sethu, kodwa ngenxa yegazi lemvana nathi singabendlu, sanikezwa igunya, kodwa siyonyathela nomadudwane, kodwa neenyoka. Ezinobuhlungu noba singasitya asiyikufa. Uba singahamba sinelo themba, ayikho into engasinqobayo. Singqine ngezwi likaThixo, sithi noba singasela into ebulalayo. Anditsho ke mna uyothenga ipoison phaya eShoprite itye. Haleluya. Ndithetha mna sewenziwe izabatha, athi uDavide ohamba isabatha ungena kuso. Haleluya. Sisithembiso sezwi likaThixo. Sizocela ke utata Monakala, tata omkhulu, azosamkela apha eliyengweni. Haleluya, haleluya. Senzelwe ikhaya, senzelwa, senzelwa ikhaya lethu, senzelwa ke, senzelwa, senzelwa ikhaya lethu, senzelwa. Haleluya. Haleluya. Ndiyabulisa kotata, ndibulisa komama, ndibulisa kobhuti, ngosisi, kubantwana abancinci. Keyboard player, umama embelapha ngaphambili ngenxa yesigama. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Suka mnandi. Hey, suka mnandi apha kum. Haleluya. Hayi. Hayi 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 suka mnandi. Ndiyamazi ke lo mama. Kukwangena wamapha ngaphambili. Hayi noma kuyalalwa ungathi khona abalalayo. Bazawuvuka. Kumele ndithi hayi. Hayi hayi mama, uzuthi noba sowufikile pha. Ubuyile mhlawumbe usuke eCape Town. Sifuna apha. Ngecawe. Hallelujah. Ingenzeki ujike ngapha engwetsheni. Sengwetsheni nenjiji. Enjiji. Sifuna apha. Ngecawe. Hallelujah. Kumnandi bazalwane. Yathi umama. Hayi imama lona ndiyakomba yivu. Hayi. Zange ndayiva into enje. Ucula kamnandi kanje. Hayi, and ke ngoku uyayazi izolo. Njengoba bengizokwamkela abantu. Ndibone umahluko. Emveni uba ndizile apha ngaphambili ndathi ndiyanamkela. Apha ndibone bonke abantu bekhululekile. Shumayela lapha. Shumayela utata uqhela. Ndambona ukhululekile. Hallelujah. Ngabona kumnandi bazalwane. Bakube njalo bazalwane masiba bapha. Bese ninamkele ke bazalwane izolo. Bonke abantu bebeqala ukuba khona izolo nabaqala ukuba namhlanje ndiyanamkela nani ukuba nisijoyinile. Ke kalisigama. Hallelujah. Sisaqhubeka bazalwane siyaphambili. Siyovala unyaka apha siyakhona. Le nto ethi sengabancinci. Mna ndiyayibona lo nto, noba omnye umntu akayiboni. Mna ndiyayibona loo nto leyo. Hallelujah. Hayi, kagcwala, seyagcwala jonga ngoku. Ndiyofuna ezinye izitulo. Nabamameleyo apha ngaphandle bafuneke basabavu ukuthi iyagcwala intente. Bazalwane baluhlala endlini. Kumnandi apha. Othi akukho mnandi apha enkonzweni, akukho mnandi phakathi. Hallelujah. Ndiyavuya ke bazalwane kakhulu, ndiyabulela ukuthi saqhuba, masiqhubeni siyele phambili, sonwabeni sonke sibe free. Enkosi. Wena ulibele ngama nice time. Thina siyakhonza ngapha. Wena ulibele ngama nice time. Thina siyakhonza ngapha. Yeah wena. Hey wena. Yeah wena. Hey wena. Yeah Hey wena. Yeah wena. Yeah wena. Yeah wena. Ndizakhoza ngayo. Thina siyakholwa wena wahlala wathula. Asikholwa wena wahlala wathula. Thina siyakhonza ngayo. Hallelujah. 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 Ngoba nabathi siyabuya ngomso. Hallelujah. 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 Abantu balapha. It's nice to be here. Hallelujah. Hayi siyambonga uThixo bangcwele. Hallelujah. Siyambonga uThixo masibona abantu bonwabe kangaka. Akekho umuntu ongajabulanga, akekho umuntu ongazange ngaphakami. Wonke umuntu onwabile. Sisenza le crossover. Malibonge igama lenkosi. Sibonga uThixo usithwele ekutheni konyaka. Haleluya. Apho ke singenzanga khona kakuhle, asincede silungise senze kakuhle. Haleluya. Siyesule Nkosi ke ngoku. Haleluya. Ngoba naba ready for izwi. Haleluya. Haleluya. Futhi ke asizulijonga ngexesha. Hayi ixesha siliyekile namhlanje. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Hayi ixesha silijonge ngoku siphambili. Haleluya. Haleluya. Ukhona ulo mfana kaThiyana oh akekho. Malibonge igama lenkosi. Uzongena ngekudalana. Siyambulela uThixo. Haleluya. Ukhona umuntu oyokwanibuza intombi emnyama. Le bendize nayo apha ngoJuly uba iphi le ntombi emnyama. Malibonge igama lenkosi. Wandibuza la ntombazana emnyama esisilenda uze nayo ngoJuly. Wathi iphi, ndithi ayikho. Haleluya. Ayikho, xa ingekhoyo akuthethi uba haleluya. Malibonge igama lenkosi. Ye kuza kwaziwa. Kuza kwaziwa. Hayi, sifakanye ikhiya ngoku. EngoJuly, ngengoJuly. KuDisemba ngoku. Kuza kwaziwa. Haleluya. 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 Ngolo mfana beshumayela apha ngoJuly utheketha. Haleluya. Sangasifikayo apha ndihamba undim naye nabantwana ndihamba nabo suka nabekapa. Haleluya. Uthi uthatha umonakalo usuka ngaphambili. Uthi ngazi uba uphethe iteam yowina na. Haleluya, ndithi ndiphethe yona. Haleluya. Ungabadeleli abantwana ndihamba nabo. Haleluya. Haleluya. Kuzawuba nzima, siyambonga uThixo bangcwele. Siyaqhubeka siyaphambili, sawunikeza utata azosipha izwi. Umandi wokudibana kubu kwahlukana. Malibonge igama lenkosi. Xa sesibeke olu hlobo songase kumele sibambe wonke umuntu oseke lapha angabe saphinda ahambe eliyengweni. Malibonge igama lenkosi. Bakufuneka sikhafilishe ezinye izinto, sikhafilishe zona. Malibonge igama lenkosi. Ungabe usakhona uzaphinda phuma apha eliyendweni. Malibonge igama lenkosi. Apha eliyendweni ungabe usabuya kuphume mntu. Haleluya. Sifuna amanxiwa. Haleluya. Haleluya. Uyabona, haleluya. Njengoba ndithetha ngohlobo nje, haleluya. Kunabazalwane abaphuma kwiiprovinsi eziyi-4. Zingayiprovinsi lapha eSouth Africa? Ziyi-9. Khona abazalwane abaphuma kwiiprovinsi eziyi-4 abasendleleni nje basithethayo. Malibonge igama lenkosi. Abazapha kule ntente. Malibonge igama lenkosi. Siothe uthe le ntente. Ikhona intente ezimbini, enye ipha, enye iphaya. Sathi sifuna le. Malibonge igama lenkosi. Siothe kude kude. Haleluya. Sayinikwa kodwa thathani le ntente. Le ntente ngeyokudumisa uThixo. Malibonge igama lenkosi. Uba nithi ndiyonqula uThixo le ntente, yithatheni. Malibonge igama lenkosi. Hayi, shout out abakwaThixo isandla bangcwele. Haleluya. Hayi. Hayi, sendisuka kuthi intente. Ngeke ndicuthwe le. Malibonge igama lenkosi. Ndandiyimise apha. Athethe izinto ke namhlanje. Ndandiyimise apha esitobhini kwamashini. Ayibhatala 5000, 4500. Nge-26 bafika abantu bagcwala phaya xa phezu kwendlela intente ayafika. Ndiyibhatele. Malibonge igama lenkosi. Ya kwasikhona nge-27. Abaleka nam laa nto ndibona uba ifike, ndaqhawula. Ndabheka edolophini ndawulanda u-keyboard player. Malibonge igama lenkosi. Nge-27 kwasikhona. Now njengoba kusekhona i-27, nge-27, nge-28, i-29 kwasingekho. Ndandibhatale 45 days, ndayisebenzisa 42 days. Yathathwa intente, ayabuya imali. Malibonge igama lenkosi. Xa ukhonza uThixo ke injani indlela? Kodwa le bangcwele ivele yehla phezulu. Kodwa thatha nathi tete. Ndakabonakala ithatha nathi tete yokhonza uThixo. Hayi shayela uNkulunkulu isandla bazalwane. Hallelujah. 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 Siyambonga uThixo bangcwele ukhona ke utata uXhingana phakathi kwethu utata umfundisi uXhingana bengitshile kana izolo. Malibonge igama lenkosi. Uncame konke wadela konke washiya konke ukuze abe khona ke nathi kwezinsuku zimbili elayizolo nelanamhlanje. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Hayi ubonile ngokuthanga kakhulu apha akagqibelanga. Haleluya. Uzophinda abuye akukudanga kakhulu ngoba ndlela bengoyikisa ngayo. Kodwa ndimcacisele isizathu yokuba why ndicacisa kangaka uba kukude. Ndiyaxabana nabantu xa besizapha. Bafike sebequmbile bequmbile ngokuye bendimcacisela uyabona babezayo ngoku bonke baneemeseji ezinde ezingaka yoba njengoba uzophuma eMount Frere yi-50 kilometers usuke eMount Frere i-30 kilometers i-35 kilometers i-tar road i-15 kilometers i-gravel road malibonge igama lenkosi ndenzela uba kufike kwami komntu uzofika ekhathazekile azi khona enyukayo hayi yeke lenyukayo haleluya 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 yeke lenyukayo mani yeke lenyukayo mama lo leyi exercise yabazalwane bese benyuka apha haleluya hawulizana zakhe ndithi hawulizana zakhe ndithi haleluya haleluya haya le haya le haya thithize hayeza bamagwala cela sonke sibeke inyawo bantwana bakaThixo haleluya bantu banavula inhliziyo yakhe sizofisa ubangcwele uthi Thixo qondana nam ungayenzi ungayenzi likhulu inhliziyo yakho liyeke ulwazi lakho kodwa phulaphula izwi likaThixo cela uhlabeleleke noli mntanam utatazela phambili enye nenye soyigqibezela emveni kwendaba liyabasebenzela abalikholwayo liyabasebenzela abalikho liyabasebenzela.